El aliento helado de la quebrada, una noche con la Llorona. La luna, redonda y amarillenta como una calavera suspendida en el cielo de Guanajuato, proyectaba sombras largas y danzarinas sobre los callejones empedrados y las casas coloniales. El aire, usualmente perfumado por el jazmín y las bugambillas, esa noche olía a tierra mojada y a un frío espectral que se colaba hasta los huesos, presagiando algo terrible. En los pueblos mineros diseminados por las montañas, las luces parpadeaban tras las ventanas enrejadas, como ojos vigilantes en la oscuridad. Don Ramón, un viejo minero de rostro curtido por el sol y la pólvora, regresaba a su humilde jacal al filo de la medianoche. La jornada en el tiro había sido larga y agotadora, pero una inquietud sorda le oprimía el pecho, un presentimiento ominoso que no lograba sacudirse. Al pasar junto a la profunda quebrada que serpeaba a las afueras del pueblo, un escalofrío lo recorrió de pies a cabeza, a pesar del gabán de lana que lo abrigaba. De repente, un lamento desgarrador rompió el silencio de la noche, un quejido largo y lastimero que heló la sangre en sus venas. ¡Ay, mis hijos! ¿Dónde están mis hijos? Un sonido hueco y fantasmal que parecía emerger de las entrañas de la tierra y del eco lejano de los barrancos. No era una voz humana común, tenía una cualidad etérea, como si el viento mismo llorara con una angustia infinita. Don Ramón, cuyos años le habían enseñado a reconocer los presagios y las leyendas que tejían el alma de su tierra, supo al instante de quién se trataba. La Llorona. El espectro de la mujer que, según contaban las viejas historias junto al fogón, vagaba por los caminos, los ríos y las quebradas, buscando eternamente a los hijos que había perdido trágicamente. Una leyenda que había escuchado innumerables veces, pero que nunca había sentido tan cercana, tan palpablemente real. El lamento se intensificó, flotando sobre el aire frío, y con él una oleada de tristeza tan profunda que don Ramón sintió un nudo en la garganta. No era solo el miedo punzante lo que lo atenazaba, sino una empatía dolorosa por el sufrimiento eterno de esa madre espectral. A la mañana siguiente, el pueblo entero hablaba del lamento escuchado durante la noche. Algunos jóvenes, más escépticos, intentaban atribuirlo al ulular de un coyote o al sonido del viento entre las rocas. Pero los ancianos, con la sabiduría grabada en sus arrugas, sabían que ese llanto no tenía origen terrenal. Doña Carmen, la curandera del pueblo, una mujer de mirada penetrante y manos expertas en aliviar el cuerpo y el espíritu, contó que al escuchar el lamento había encendido una vela bendita y rociado agua florida en las puertas y ventanas de su casa, una antigua costumbre para protegerse de las ánimas en pena. Aseguró haber sentido una presencia gélida cerca de su hogar, como si el aliento helado de la Llorona hubiera rozado los muros de adobe. Con cada noche que pasaba, los lamentos se volvían más insistentes, a veces resonando cerca del río que bordeaba el pueblo, otras veces perdiéndose en la lejanía de las montañas, pero siempre presentes en la quietud oscura. Los perros aullaban con un terror primario al escucharlos, y las familias se acurrucaban juntas en sus casas, rezando en voz baja para alejar al espectro errante. La leyenda de la Llorona se reavivó con una fuerza escalofriante en Guanajuato. Se contaban historias de encuentros fugaces, una figura alta, vestida con un huipil blanco como la neblina, deslizándose sin hacer ruido a lo largo de los cauces de agua, con el rostro oculto por un velo de sombra y lágrimas invisibles surcando sus mejillas espectrales. Un joven jinete, llamado Javier, conocido por su valentía imprudente, regresaba a su hacienda después de una noche de fiesta en el pueblo vecino. El camino era solitario y la oscuridad casi total, apenas iluminada por la luz vacilante de su farol. De repente, su caballo se encabritó, relinchando con terror y negándose a avanzar. Javier intentó calmarlo, pero el animal estaba visiblemente alterado, con los ojos desorbitados y los músculos tensos.
Fue entonces cuando Javier lo escuchó. El lamento desgarrador, ahora muy cerca, resonando en la oscuridad como un eco de desesperación eterna. Un miedo frío e inmovilizador se apoderó de Javier. Levantó la mirada y, entre la bruma que comenzaba a levantarse de la quebrada, vio una figura femenina, alta y espectral, vestida de blanco. Parecía flotar sobre el suelo húmedo, su cabello oscuro ondeando en un viento invisible. El lamento se intensificó, llegando a sus oídos como un grito de dolor tan profundo que le atravesó el alma. Los ojos de la figura brillaron brevemente en la oscuridad, 2 puntos de un blanco lechoso llenos de una tristeza infinita. Javier sintió un escalofrío que nada tenía que ver con el frío de la noche. Era el aliento helado de la Llorona, un presagio de desdicha y terror. Sin pensarlo 2 veces, Javier espoleó a su caballo, obligándolo a avanzar a galope tendido, dejando atrás la visión espectral y el lamento desgarrador que se perdía en la distancia. Llegó a su hacienda temblando, jurando no volver a cabalgar por esos caminos después de la medianoche. Desde esa noche, el miedo a la Llorona se extendió como una sombra oscura sobre Guanajuato. Los campesinos evitaban acercarse a los ríos y las presas al caer la noche. Las madres advertían a sus hijos que no se alejaran de casa, pues la Llorona podría confundirlos con los suyos. El viento que gemía entre las montañas era interpretado como su llanto eterno, y la neblina que se levantaba de las aguas se decía que era su aliento helado buscando a sus pequeños perdidos. La leyenda de la Llorona, arraigada en lo más profundo del folclore mexicano, seguía viva en Guanajuato, recordándoles a sus habitantes la fragilidad de la vida. El dolor inconsolable de la pérdida y el terror que acecha en la oscuridad, un terror que se intensificaba con cada lamento fantasmal que resonaba en el silencio de la noche. Un recordatorio escalofriante de que algunas heridas nunca sanan y algunos espíritus nunca encuentran descanso. Amen.